mau lihat tema parjolo tadok tua mata di bata pardeng basai ima dia sini rohana doho pasu-pasuna na pinasahan na tuhita apalagi pertikianon ima itu ima nong majalo pasu-pasu perbagason anak muna ima hela name doho boru name nagabe parumai muna iro itu hidup tutulai doho ho itu melotung mapak kurangi pe mami mangajuma ibotok kuate jala pos dor hakku tu itu tulai siam mulai hutan nasahol edak drilling kopi itu masih terdan nak pe sama jonok jabuta alai orang di si hutan da bowi do lekot do ibotok kon bertukar pikiran do tin merah ku to jadi saya hitung mah di pasu-pasu tua kita nang tuarin nang ro jadi kami itu baik naik pasahaton nami mah tulai do ti bodokku ulus pasamot ulus nagajang do naupit tahong gajang nyumur mai tulaiku dohot ibotokku ulus wah hitorok rabu saya lam tabba manak pino perilek bro ibotokku tujulano ima itu asa songon nai dok ngi hatani na tua ma dohonokku ador haluk kamen na togu ni lobbu ador hatiti togu ni horopo sai leleng malaiku do ibotokku mangolu sahat tu namar pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono ima itu ya ala naik pasahaton nami mapat di nami gabi apa gabi tulai nami odo ibutan nami on baik kamu mah musik na hobar tu si pasamoto ulus nauli si gajang rabuo pasahatonku matu ora esila sapot pasahatonku matu ito pinaribo Magino atu Tuhan mahite-hite ulas pasamoto ang iyan mahi masih majalah orang sorot kala pengking sahur batu alitawe ada binung agawe aku baru binung agawe baru mainmu pasti jua kita dia kana hurang
Horas.